Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. U-Owen Da Gama baphulaphuli ke uthi yena ucela into yokubana iKaizer Chiefs sikhawulezise isayine pha uPeter Shalulile. Uthi yena ngokwakhe umqondo uPeter Shalulile lo ebemnqwenele into yokubana ke ngawunyathela pha eNaturena, wazibiza ke sizathu umfana ke ka-Owen Da Gama wathi ke uPeter Shalulile angafitha ncakasana pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Ukhumbula ke xa embalula uthi le nkwenkwanyana le apha eMzantsi Afrika seyikore amanqaku angapha ko-100 nje kwisizini eziyi-10 ilapha eMzantsi Afrika. Uthi khumbula ke enye into ngoPeter Shalulile, umfana omdala sistriker esibanzi, sistriker esithande uba sinobuzaza, and uthi uShalulile umfana omdala angayimpendulo, angayikhulula ke iKaizer Chiefs, angayikhulula kakhulu ke kumcimbi ke woba pha kwizistrikers. Uthi umbona ngafitha ncakasa, uthi akuthethi kwinto yokubana ke nakwi-Sundowns umkiswe into yokubana engafunwa uShalulile, into yokubana iSundowns yona noko inabadlali abaninzi abangadlala ncakasana njengoPeter Shalulile, kodwa uthi uPeter Shalulile usawaphetha amandla kakhulu, futhi lawo mandla angayincedisa iKaizer Chiefs. Uthi le nkwenkwanyana yena enguDa Gama xa iqwalasela ingadlala ideske ide iyofikelela napha ku-45 years ngendlela uPeter Shalulile adlala ngayo. Uthi xa imbalula uthi le nkwenkwanyana inembeko, inediscipline, yindoda ethobekileyo emamelayo. Uthi ke yiyo laa nto imenza into yokubana into zakhe zikhawuleze zilungu uPeter Shalulile. Uthi ke loo discipline okokumamela nokokuthobeka kunganceda pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Uthi agent yakhe mayingalibazisi ibisokolisa, ebeke iKaizer Chiefs yanqonqoza mayithathe le player ifaka pha eNaturena ifike yenza umsebenzi. Uthi yena xa ejongile uPeter Shalulile angawenza umsebenzi awugqibe pha kwiqela leKaizer Chiefs. Futhi kusazoba ingxaki apha kwiliga lapha eMzantsi Afrika. uPeter Shalulile usaza wafaka amanqaku utsho ke pha umlumzana u-Owen Da Gama. Waphinda ke wathi ke xa ne-Orlando Pirates ke ifikelela ekufuneni uPeter Shalulile, uthi nayo akayivaleli ngaphandle, uyayinikeza napha kuPirates angafika fithe ncakasana uPeter Shalulile. Uthi zombini ezi team, iKaizer Chiefs ne-Orlando Pirates, ziyamdinga uPeter Shalulile. Uthi ke yena kuDa Gama kwi-agent kaPeter Shalulile mayisebenze ngexa yafika. Uba ukhaleze kwafika iOrlando Pirates mayingabe imlibazisa uPeter Shalulile, mayimthathe umphosa straight pha kwiOrlando Pirates afike enze umsebenzi awugqibe. Uba kukhawuleze kwankqonkqoza iKaizer Chiefs mayingabe ilibazisa agent kaPeter Shalulile, mayimthathe uShalulile yombeka ngqo pha eNaturena afike umsebenzi awenze awugqibe. Yintetha ke leyo ke phuma pha ku-Owen Da Gama. Ningangena ke nani ke baphulaphuli ke nitsho into yokubana nina niva kanjani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.